A ver, aquí es. Vamos a comenzar a hacer uno que sería una guía personalizada, otra nueva, pero esta vez va a ser el mapa JT83. ¿Qué pasa? Así a primera vista, con los colores que aquí traigo, es de hecho relativamente bastante fácil el mapa. Lo único que habría que buscar sería Kirazuto primero o la Nightingale. En el caso contrario de que no se halle una Nightingale, pues fácilmente pueden venir aquí a los medics y buscar algún medic que haga o cumpla o llegue a hacer la misma función que Nightingale, como por ejemplo Perfumer, Piloxis, entre otros ahí. Con tal, la cosa es que cubre de forma AoE, porque va a ser importante aquí. Más encima ella, Nightingale tiene plus que puede colocar minions en el campo de batalla, cuando que son unas especies de candelabros, algo así, o lamparitas o como sea, o fantasmitas, para evitar lo que sería la lluvia de fuego de este boss. Vale, ese sería el equipo en cuestión. El equipo pues lo puedes alternar, lo puedes cambiar, como por ejemplo a la Hoshiguma. Aquí debes llevarte a un defender bien fuerte, uno de los mejores que tengas. Si no tienes a Saria, pues a Hoshiguma, y si no tienes a Hoshiguma, pues en el caso del tipo que estés en la guía, un Lanian que traes ahí, que está subido de todo, una Game o una Liskar, etcétera, etcétera. Yo me voy a Hoshi porque es bueno, la defensa más dura que tengo hasta el momento. Así que con ello, creo que podemos partir directamente a lo que sería el nivel. Ah, y por cierto, es Surtur como Spectre, y si no tienes Spectre, puedes llevarte un Spectre Alter, que ambas van a cumplir el mismo rol. Puedes llevártelas, porque en un momento, en caso de que no tengas una Nightingale, puedes llevarte a cualquier otro medic. Ojo, solamente en el caso de que no tengas Nightingale, porque claro, Spectre o Spectre Alter y Surtur van a cumplir la función de los señuelos de Nightingale. Pero igual de forma lo voy a mostrar aquí. Así que venga, aquí que vamos. Vale. Y aquí es cuando inicia todo. ¿Qué va a ser lo primero que vamos a hacer en este nivel? Pues vale, clicar a Myrtle, aquí lo más lejos de la y una vez tengamos su skill, la activamos. Después de colocar a Thor en esta posición mirando hacia arriba. Vale, lo siguiente va a ser colocar a lo que sería lo que está aquí, vale, que está. Okay. Quitamos a Mewtwo antes de que muera y colocamos a nuestro Defender Riva. Aquí. Activamos todo. Seguimos esperando. Vale, ahora lo siguiente va a ser colocar a Lumen aquí, mirando hacia arriba. Lo siguiente va a ser a colocar a Silence en este lugar. Y ojo, por cierto, si pueden encontrar un mejor lugar, aparte de este, pueden fácilmente colocar a Silence aquí donde está Link. Ya que este lugar va a ser un poquito comprometedor, puesto que aquí abajo vamos a colocar a Anya a un futuro. Así que para que lo tengan entendido, porque claro, Talula con explosión hace daño de forma de cruz, y eso pues, nos puede afectar bastante. Así que no cometan la misma cagada que yo estoy cometiendo aquí en colocar a Silence de ese lugar, sino que pueden colocarla aquí donde está Link. Vale, activamos todo. Colocamos a Anya. Y a esperar.
grande lumen, quitando el efecto de estado de fuego. Vale, ya que activamos los skills de arma. Si se sienten desprotegidos o lo que sea, colocan el drone aquí. Vale, ahí ocurrió lo que les dije, así que vamos a colocar a Shining en este lugar. Y así nos vamos a quedar. Igual. Activamos Lumen. Vale, volvemos a activar la skill de Anya. Y cuando ya termine a punto de palmarla, colocamos lo que sería Surtur y Spectre o Spectre Alter en el campo de batalla. ¿En dónde? Pues sí. Esperamos un momento más. Vale, tal que ahora, yo creo que puede ser un buen momento. Colocamos a Surtur aquí y Spectre acá. No, perdón, acá. Eso, vale. Y pronto, si quieren, pueden quitar esta Amy de aquí. Si no, pues la dejan. Y activamos los skills medios que tengamos. Y ojo, aquí importante. Surtur como Spectre o Spectre Alter pueden aguantar entre 1 y 2 golpes de la lluvia. Pero para asegurarnos, vamos a activarlas después de recibir el primer golpe. Ok, listo. Lo mismo con Spectre. Eso es en el caso en donde no ocupen una Night, que pueden fácilmente hacer esto que estoy haciendo con Spectre y Surtur. Listo. Si algo... Mira, de hecho hagamos esto. Spectre, vamos a retirar a Surtur. Y Spectre le dejamos en el campo de batalla. Rápidamente colocamos a nuestro Fast Deploy o Cecilio. Ok. Y esperamos al fuego de Talula. Ahí está. Retenemos a Spectre, retiramos a Lee y a repetir la misma estrategia. Eso, activamos a Anya, colocamos una Nirla aquí con skill 2 por supuesto. Vale, la retiramos. No hay que matarla, por cierto. No hay que matar rápido a Talula, puesto que estamos esperando el cooldown de tanto Spectre como Surtur. Así que si la matamos muy rápido, no vamos a tener el tiempo para colocar, desplegar a estas dos unidades. Pero claro, en el caso de que puedas encontrar una Nightingale, pues no pasa nada. Colocas estas cosas y ya está. Vale, aquí rompemos lo que serían estos dos. Este ya está perdido. De hecho, posiblemente Shining muera. Colocamos a Silence. Activamos a Amy de vuelta cuando tengamos la skill. Y listo. Activamos uno. Y volvemos a hacer lo mismo de antes. Colocamos a Surtur. Colocamos a Spectre. Y listo, ahora sí, retiramos a Amy, ya que aquí ya no nos va a ser útil. Esperamos la tormenta. La activamos y la activamos. Si algo, colocan el drone aquí por si ven de que alguna unidad está por ponerla. Yo la colocaré aquí por ponerla. Y listo. Y ya, todo lo demás en el nivel es simplemente continuar su rumbo. Si quieres colocar más medics, colócalo. Si quieres colocar la mierda, la lía, la nier, lo que sea, colóquenlo. Total, el nivel ya está concluido.
Aquí podemos tirar una de Torare, por supuesto, para ayudar al Thor. Y ala. Facilito el nivel. Así de simple. En el dado caso en que no tengan una Amia subida, pues podrían utilizar perfectamente a la Ner de Torare, pero con la primera o con la tercera skill. Tal cual. Y así sería todo. Hasta aquí la guía.